Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ya kashifal mushkilat wa ya alimal khafiyat ikshifil hujub an wujuhil ma'ani hatta atali ala haqiqatil masaili wa fazni anil khatai waz zalali anta muwaffiqun li amrin wa anta alamul ghuyub. Allahumma min indika madadin wa ilaika mu'tamadin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma inni qad istawdatu amalam tanima qaratu aw ma sami'tu bi marratin hatta taj'alani habitan dalika kullah anjari qalbi wa tubi imani ya fardinal hajati wa tunsini ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurijat wa sirri sarifi sa'il asmi wa sifat wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul kitabil karim. Allah subhanahu wa ta'ala telah berfirman di dalam hadis qudsi yang berbunyi, al insanu sirri wa ana sirruhu, yang artinya insan itu ada rahasiaku dan akulah menjadikan rahasianya. Yang namanya insan ini ada dua bahasa, ada dua arti. Yang pertama arti secara syariat, yang kedua arti secara hakikat. Jadi yang namanya insan secara syariat itu adalah batang tubuh. Sedangkan insan menurut secara hakikat itu adalah rohani. Nah, jadi secara syariat yang namanya insan awak atau batang tubuh. Kalau secara hakikat yaitu rohani. Kita ambil kesimpulan, ambil kepada hakikat, yang namanya insan itu adalah rohani. Nah, jadi roh ini rahasia Allah. Maksudnya tempat terjadinya Allah, tempat nampaknya Allah. Jadi Allah bernampak banyata. Sejat laisa ini, nah jat laisa bernampak kepada roh yang bernama Muhammad. Lain Nabi Muhammad. Ini membicarakan masalah roh yang bernama Muhammad. Karena Allah Ta'ala itu jat bersifat kepada roh, namanya Muhammad. Jadi dua namanya tapi satu wujudnya di dalam satu rahasia. Roh sifatnya Allah, roh kanyatannya Allah. Di dalam rahasia roh itu rahasia jati diri Allah Ta'ala, masuk kepada insan manusia, masuk kepada Adam batang tubuh. Nah, lalu bangaran manusia, rohnya masuk kepada batang tubuh bangaran manusia. Jadi jakanya roh kada masuk kepada batang tubuh lain manusia ngarannya mayat. Nah, lain. Karena roh yang hidup masuk kepada batang tubuh bangaran manusia. Jikalau roh tidak masuk kepada batang tubuh, lah mayat namanya. Nah, jadi mayat bilanya kada masuk roh. Karena diumpamakan maha suci daripada misal, nah kayak manis itu najatnya, sifatnya gula halus-halus. Jatnya manis, sifatnya gula. Jatnya manis, sifatnya gula. Dua hal nama tapi satu wujud. Kamananya masuk ya, masuk kepada banyu nambah kasumba, setrop sirup namanya. Masuk kepada teh, banyu teh. Masuk kepada susu, susu. Masuk kepada kopi, kopi. Kada mau susu itu menyambat orang gula atau manis, kada mau. Kopi itu orang menyambat gula atau manis, kada mau. Setrop itu orang kada mau menyambat itu gula atau manis, kada mau. Pasti, oh ini namanya banyu teh.
Oh ini namanya banyu sirup. Oh ini namanya banyu susu. Seandainya tuh banyu teh itu kadada gulanya, ngarannya teh lapas. Karena kadada bagula. Nah, sama roh manusia, roh Allah Ta'ala. Nah, roh Allah Ta'ala ini kan artinya ngarannya tuh Muhammadnya bersifat. Di dalam rahasia roh itu terkandung rasa zat diri Allah Ta'ala. Kan dua nama tapi satu wujud. Ditawing di dinding Allah dan Muhammad, di menara Allah dan Muhammad, di masjid-masjid di langgar Allah dan Muhammad. Jadi Allah dan Muhammad, roh Haji Sepiki masuk kepada manusia nambangaran Adul, nambangaran Wahid, nambangaran Rahman, nambangaran Udin, nambangaran Anang. Nah, kada mau orang menyambat itu adalah Muhammad, kada mau menyambat itu Allah Ta'ala, kada mau. Kada mau itu orang menyambat itu roh, kada mau. Karena sudah bernampak kepada insan jasmani tadi. Nah, jadi di sinilah al-insanu sirri wa ana sirruhu. Insan itu rahasiaku dan aku rahasianya. Makanya bila nyeturnya fokus ke sini, jangan pikiran ke lain dulu. Nyaman pula kas paham. Syariat tinggal dulu, terjun ke hakikat. Bila nyiapin duduk di majelis syariat, tinggal hakikat, masukkan ke syariat. Nah, rugi ya, karena penjelasan ulun ini ampun maaf, jak ibarat itu habis-habisan. Kitanya aja lagi ibaratnya buat rambutan tuna mengguguri apa yang kita bawa. Ibaratnya maulah kita ke kebun aja membawa kampil kada, rugi. Itu penjelasan ini kan nyaman dicerna supaya tahu siapa yang bernama Allah, siapa yang bernama Muhammad. Nama Allah itu nama Jat rahasia, Jat Laisa. Nah, Jat Laisa tampak kepada roh. Lalu Jat Laisa ini kada tak kisah lagi, lalu tak kisah roh. Roh ini nambangaran Muhammad. Allah Ta'alanya bang mana? Di dalam rahasia roh tadi. Nah, lalu ngarannya La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Masuk ke batang tubuh ulun, kadang orang menyambat itu Allah Ta'ala, itu la ilaha illallah, itu Muhammad, kadang mau pasti ngaran ulun karena bersifat kesini. Nah, sama nang gula tadi, nang manis lawan gula tadi. Masuk ke susu namanya. Masuk ke kasumba, nang banyu baka sumba, setor pala. Nah, masuk ke banyu teh kadang mau orang menyambat itu gula, kadang mau menyambat itu susu itu gula, kadang mau. Ini bersifat putih, ini bersifat hiram, kopi manis. Jakanya artinya banyu teh aja kada gulanya, lalu teh lapas. Sama manusia ini tadi, kada daruhnya kada kau dikatakan manusia, kada daruhnya kau dikatakan mayit. Karena roh masuk wana waktu pehemin ruh Adam, masuk ke badannya Adam, lalu manusia bangaran si anu. Nah, ini nang rahasia nang diri itu. Karena kan roh ini adalah urusannya Allah. Roh itu kenyataan Allah. Roh itu dasar Allah. Jadi roh ini urusan Allah Ta'ala, bukan kayak ini memaham. Kalau usaha jar kita jar memahami masalah roh itu urusan Allah Ta'ala, kada boleh jar mengetahui masalah roh itu urusan Allah Ta'ala. Maksudnya bukan kayak itu. Nah kayak ini maksudnya. Maksudnya masalah roh itu tuh urusan Tuhan, lain urusan ikam. Nang melihat tuh bukan urusan mata, itu urusan roh, itu maksudnya. Ujar Tuhan, urusan roh itu urusan aku. Nang berkelakuan itu roh itu aku. Nang turun naik napas ini adalah perbuatan daripada roh. Roh itulah diriku, ujar Allah. Makanya di dalam Al-Quran surah Al-Isra ayat 85 yang berbunyi wa yas'alunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Ujar Tuhan, ya Muhammad, bila ada yang bertanya kepadamu ya Muhammad tentang roh, masalah roh, mengenai roh, padahal kan itu sifatku, itu kelakuanku, itu kenyataan aku. Allah Ta'ala bernyata kepada roh, lalu ngarnya sifat. Si manis bernyata kepada gula, bersifatnya. Nah, jadi gula lawan manis dua nama tapi satu wujud. Allah Ta'ala dan Muhammad dua nama tapi satu wujud. Allah Ta'ala itu nama Jat, sedangkan
roh itu bangaran Muhammadnya bersifat. Lalu meluncurlah roh kepada batang tubuh Adam. Lalu Adam mengarannya, kada mau menyembah oi Allah Ta'ala, kada mau menyembah oi Muhammad. Ya, nak mau ulang darikan kisahnya, kada mau menyembah oh itu gula, oh itu manis. Tapi kan apa yang tampak, bilanya putih berarti susu, apabila kuning berarti limus, apabila hilang berarti kopi, apabila habang berarti itu setor atau sirup. Padahal di dalam rahasia sirup manis, di dalam rahasia susu manis, di dalam rahasia kopi manis, di dalam rahasia diri manusia itu siapa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad wujud Allah. La ilaha illallah Muhammad asma Allah. La ilaha illallah Muhammad sifatullah. La ilaha illallah Muhammad kelakuan Allah fi'il. Ya kasih ini nah, ini Muhammadnya. Lalu sempurnakan pula. Allah ruhun Muhammadun jasadun. Allah itu rohnya, Muhammad itu jasadnya. Muhammad itu jasadnya, Allah tata rohnya. Makanya yang turun naik ini gawian roh, berarti gawian roh, gawian Allah Ta'ala. Itulah nang gawian Allah Ta'ala itu nang kada guring. Itulah Allah Ta'ala nang kada makan. Ya makanlah. Coba kita anak menyuap nasi, maulah kasih nih. Nah, kada mau. Allah Ta'ala tidak tidur. Nih pandang kada tidur nah. Manusia bisa tidur. Allah Ta'ala tidak bisa tidur, tidak bisa tidur nah. Kada goreng. Ini kira membangun akan. Nah, ini kira nang artinya marabahakan pulang. Siapa yang ini? Oh, Allah. Kan jadi nampak Jat Laisa tadi nampak. Nampaknya kepada batang tubuh, nampaknya kepada sifat. Nah, sama manis tadi kemana nampaknya kepada gula. Masin tadi kemana nampaknya kepada uyah. Pahit kemana nampaknya kepada ubat. Lihat ubat. Ubat itu kan bentuk sifatnya bermacam-macam. Ada nang bulat, nang segi 4, nang lunjung, nang gipi, nang segi 3 ada, nang segi 5 ada. Itu bentuk dan sifat. Tapi zatnya semua pahit. Sama nah bentuknya kayak ini, kayak ini, kayak ini, kayak ini bentuknya. Itu sifat namanya. Tetapi zatnya itu satu. Nah, siapa di dalam diri sifat? Roh. Roh tadi pangaran pulang dikorungi Muhammad. Nah, mana Allah Ta'alanya di dalam rahasia roh itu adalah Ta'ala. Makanya tadi al insanu siri wa ana sirhu. Insan itu rahasia aku dan aku menjadikan rahasianya. Siapa rahasia Allah Ta'ala? Roh. Insan itu roh, itu Muhammad. Nah, makanya insan kamil namanya roh kepada kita. Tapi kalau kepada baginda Rasulullah namanya insan kamil mukamil. Sama nah. Lampu yang dipilin berapa juta watt, ya? Nah, awal kita kan sampai 1.000.000 watt. Umpamanya di rumah ini cuma 1.200, di sebelah rumah 900, di sebelah rumah 450. Nah, sama lawan kita tadi, roh tadi insan kamil tidak bisa dipadahkan insan kamil mukamil. Insan kamil mukamil itu cuma insan roh baginda Rasul. Kalau kita cuma insan kamil bagi yang ma'rifat. Kalau bagi orang yang tidak mengenal kepada hakikat diri Allah Ta'ala, tidak bisa dikatakan insan kamil, insan yang biasa. Nah, kiranya kenal roh ini Muhammad, kenalnya berarti insan kamil, insan yang sempurna. Sempurna kalau Muhammad. Lihat kedudukan Muhammad kayak apa. Melaksanakan hukum syariat digawinya. Jangan cuma artinya amal, ilmunya kada. Jangan cuma ilmu, amalnya kada. Al ilmu bi ghairi amal janbun kabir wal amal bi ghairi ilmi dalalun syadid. Orang yang beramal tapi ilmunya kada ada, ilmu ketuhanan kada ada, ilmu ma'rifat kada ada, dia cuma beramal. Ilmu ma'rifat kada ada, maka sesat. Ya, kada ada apa-apanya, kosong. Sedangkan orang yang hatinya berilmu tapi kada diamalkannya, syariat kada dipakainya, maka orang itu kufur jindik. Kufur jindik itu artinya penyelewengan di dalam agama.
Biar kada tapi banyak beramal tapi dia marifat, daripada dia banyak beramal tapi kosong dia marifat kada. Karena Ibnu Athaillah jangan salah, ijabata halaka wijatan minat ta'aruf ala tubalu ma'aka wa in kulli amalika, tidak mengapa bagi kamu walaupun amal-amal kamu sedikit, tapi kamu setitik barang tahu tentang marifat kepada Allah, daripada kamu banyak beramal tapi kamu setitik pun kada tahu tentang Tuhan. Nah, karena orang yang beramal ini menyembahkan, menyuguhkan kepada Allah Ta'ala, orang beramal. Sedang orang yang marifat itu pemberian Allah Ta'ala kepada manusia. Nah ini sebaliknya lah. Ini umpamanya ulun beramal, ini ya Allah ini amal ulun, seolah-olah kita menjulung kepada Tuhan. Kalau orang marifat, Tuhan yang menjulung, tak mana hebatnya? Jelas hebat Tuhan yang menjulung. Amun kita menjulung amal, sedangkan kita kada diberi apa-apa. Kita beramal lillahi ta'ala, kita berzikir lillahi ta'ala, kita membaca salawat lillahi ta'ala. Maksud lillahi ta'ala karena Allah. Nah contoh, ulun menukar kendaraan karena pian, berarti pian yang menukar kendaraan. Ulun umpamanya ibaratnya itu kawa menukar mobil karena pian, berarti duit pian. Ulun beramal ibadah karena Allah, berarti dasar Allah yang beramal. Ulun salat lillahi ta'ala karena Allah, berarti yang salat siapa? Allah. Ulun yang berzikir lillahi ta'ala karena Allah, berarti Allah yang berzikir. Mana aja dalilnya? Aqimis salata li dzikri, dirikan yang salat, diri yang salat untuk mengingat aku, bukan kamu yang salat. Apabila kamu yang salat, bilanya mereka yang salat, ya dalam surah Al-Maun ayat 4 dan ayat 5, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Celaka bagi mereka. Nah, celaka bagi mereka yang salat karena satu lalai itu kan lupa. Berarti lupa tuh kada tahu, kada pinandu, kada ingat lawan diri Allah. Lalu hasil jawaban yang salat itu siapa? Aqimis salata li dzikri, dirikan yang salat. Kan salat itu diri yang salat untuk mengingat aku ya Tuhan. Nah ingat nih aku, bukan ikam. Dalil salat tuh, dalil zikir rancak ulun mengamukakan. Dalil zikir itu afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nang rasa abdal nang paling utama, nang paling bujur, nang bujur berzikir itu zikrullah. Nah zikir Allah Ta'ala. Fa'lam annahu, kataku fa'lam annahu. Nah fa'lam itu kan yang lain itu kataku. Makanya ulun bila bertawasul sebelum berzikir itu la ilaha illallah yahu sirullah, la ilaha illallah yahu nurullah, la ilaha illallah yahu wujud Allah, la ilaha illallah yahu hakikat Muhammadur Rasulullah. Anta babullah, ya Rasulullah, engkau pintu bab masuk menuju hadirat Allah. Maulah kita mengenal Allah tanpa Muhammad, kada mau. Sama maulah kita lampu nang di rumah ini tadi nah, ya langsung karya makanan, kada mau melalui PLN. Makanya anta babullah, engkau bab pintu masuk ya Muhammad menuju ke hadirat Allah. La ilaha illallah yahu sirullah, ini aku ni rahasia Allah. Yahu nurullah, aku cahayanya Allah. Yahu wujud Allah, aku ni wujud Allah Ta'ala. Yahu hakikat Muhammad Rasulullah. Yahu ni aku nang sebenar-benarnya ni, nang hakikat nang sebenarnya itu Muhammad Rasulullah. Kalau Muhammadur Rasulullah, kalau bahasa fikih yang namanya Rasulullah ini bahasa fikih itu ada pasur Allah, kasar mainnya. Kalau bahasa tauhid yang namanya Rasulullah itu utusan Allah, tak baik sedikit. Kalau Rasulullah bahasa tasawuf yang namanya Rasulullah itu ganti Allah Ta'ala. Nah ganti Allah Ta'ala, roh itu gantinya Allah Ta'ala. Jadi roh kalau namanya zikir lah. Nih kemuntong orang nama zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, gantinya Allah Ta'ala ya Muhammad. Nah Muhammad sifatnya Allah, khanyatannya Allah, dasar Allah Ta'ala. Kadang sabuku lagi, sabuku itu artinya baik.
Ada jono sabuku kada baik. Nah, yang ada dua. Sabuku yang baik dan sabuku yang kada baik. Sabuku yang kada baik ini kayak ini, nang halal, nang haram disamakan kada mau. Nah itu sabuku yang kada baik. Amun sabuku yang baik ini nah kayak nyiur tuh sabuku tuh ya sabiji. Amun nyiur sapanggal maulah kekal pasti buruk. Nah, itu nah sabuku ini dikira apa? Nah sabuku ini kan lengkap. Ada kerungkung nyiurnya, ada santannya, ada minyaknya. 4 sabuku. Sabuku tuh sabigi. Ada syariatnya, ada tarikatnya, ada hakikatnya, ada marifatnya. Mana pada diri kita itu pada nyiur sebiji. Kalau pada kita, nih jasmani ini nah, kerungkung nyiur. Nah kerungkung nyiur jasmani. Sedangkan hati itu nyiurnya, sedangkan roh itu santannya, sedangkan rahasia diri Allah Ta'ala Nur Muhammad itu minyaknya. Nah ya di sini nah, ini sebiji nyiur nah tanam mana akan tumbuh kada buruk. Nyiur sapanggal buruk, itu nyiur coba tanam batang tubuh kita mulai ujung rambut sampai ke ujung betis. Inya kada bisa, jasmaninya kada bisa, hatinya kada bisa, rohaninya kada bisa, Nur Muhammadnya kada bisa. Buat ke bawah tanah hidup. Ya nang kada buruk, iya nang kada hancur, iya nang lenyap, hilang tiada rupa, lenyap tiada berbangkai. Kalau mati orang syariat, hancur lebur, tulangnya berserakan. Kalau matinya orang tarikat, kurus dan kering. Kalau matinya orang hakikat, masih gemuk, lama. Kalau matinya orang ma'rifat, hilang tiada rupa, lenyap tiada bangkai. Kenapa? Karena min adamin ila wujudin wa min wujudin ila adamin. Masalah kan ada, berdasarkan ada kita, memang hakikatnya ada. Lalu diadakan adanya pun adanya Allah. Lalu ditiadakan kembali, asal kada menjadi ada, lalu ditiadakan. Sekarang yang ada siapa? Lalu la ilaha illallah. Lalu la maujuda bihaqqi illallah. Tidak ada yang maujud, hanya wujud Allah. Tidak ada yang ada, hanya adanya Allah. Lalu kita panah pilih kepada baka bila. Kita panah kepada Allah, lalu baka kepada Allah. Allah Ta'ala membawa kita, bukan kita membawa Allah Ta'ala. Dan hidup membawa mati. Nah diangkatnya si mati ini tadi, lalu seolah hidup. Padahal kan hidup. Makanya awak kita ini tadi tidak bisa dikatakan manusia, amun roh baru masuk awak. Nah, roh masuk awak lalu ngaruhnya manusia. Apabila roh kali lagi masuk awak, bukan manusia lagi namanya, tapi mayit. Nah itu sama ujian ulun tadi kan tuh contohnya itu paling mudah sudah. Zat laisa Allah Ta'ala itu bersifat kepada roh, bersifat kepada Muhammad. Satu ya. Nah makanya itu nang asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi peribahasanya itu kita tidak menyembah Allah Ta'ala, tidak minta sembah. Salah. Kenapa Allah Ta'ala kada minta sembah? Ini dalilnya nah. Rancak kita membaca asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar, apa garang artinya nah? Kan asyhadu alla itu kalau aku naik saksi tidak ada Tuhan yang patut disembah, itu tuh aku naik saksi tidak ada Tuhan yang disembah. Ya, jangan menyembah Tuhan. Syirik kita menyembah Tuhan. Nah, buat apa menyembah? Makanya man abdal ismau nal mana pahwal kafirun. Barang siapa sembah yang menyembah Tuhan, kafir dan jahil. Dan itu mengata dua kalimat syahadat itu maknanya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bahasa Banjarnya. Aku bersaksi, aku naik saksi bahwasanya tidak ada Tuhan yang patut disembah. Nah, jadi tidak ada Tuhan yang disembah. Hanya kita mengata lalu kita menyembah Tuhan lah. Syirik. Jadi Tuhan tidak disembah. Bah kayak apa hukumnya? Hukumnya itu kayak ini. Al-abidu wal ma'budu wahidun. Yang menyembah dan yang disembah itu satu wujud di dalam satu rahasia antara Allah dan Muhammad roh ini tadi. Nah, masuk awak. Lalu awak ini disuruh menyatakan, nah, Allahu Akbar.
Pun kada ada tangan pulang kayak kan menyatakan nang roh ni tadi. Nah itu tuh fungsinya berkaitan darah. Jadi pulang nangan si gula si manis ini tadi masuknya masuk kepada banyu nang abang sirup. Jadi si sirup ini tadi ujar sirup aku manis. Ujar kita ini aku ini kenyataan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah ini nang diudak dahulu. Salat nomor 2, puasa nomor 3, zakat nomor 4, haji nomor 5. Syahadat dahulu ruhus Allah Ta'ala Rasulullah mengajarkan ilmu syahadat dikutamakan 13 tahun. Bukan dibaca tapi dipelajari. Sudah karena lawan diri yang hidup, maka kita kada lagi mengenali diri kita. Kenapa? Karena diri kita kada ada. Jadi zahir dan batin siapa? Nah, wal zahiru rabbi wal batinu abdi. Zahirnya Allah Ta'ala ada pada batin hamba. Nah ini yang tadi al-insanu sirri wa ana sirruhu. Insan itu rahasiaku dan akulah menjadikan rahasianya. Berarti insan kita ambil secara syariat batang tubuh, secara hakikat adalah rohani. Jadi kita ambil secara hakikat bahwa insan itu adalah roh. Kan berarti roh itu Muhammad. Nah jadi bila nyata roh itu Muhammad, berarti kita bergelar insan kamil, insan yang sempurna. Nah insan yang sempurna kayak apa pemakaiannya? Maulah kada salat, nah maulah kada puasa, maulah kada berzakat, maulah kada naik haji. Nah jadi itu yang namanya insan sempurna. Lalu ngarnya insan yang kamil. Lalu bila orang juhur Allahu Akbar, Allahu Akbar, insan yang sempurna. Nah lalu dia menggawi. Dan bilanya kada menggawi, karena kawan dikatakan insan yang sempurna. Karena insan sempurna ini tadi orang yang kenal dengan diri Muhammad. Kalau Nabi kita Muhammad insan kamil mukammil. Nah jadi ini pengbarangnya syahadat, 2 kalimat syahadat. Kan malam Kamis tadi kan membicarakan masalah 2 kalimat syahadat ini bang. 2 kalimat 1 bukti, 2 kalimat 1 saksi. Asyhadu an la ilaha illallah 1 kalimat, wa asyhadu anna muhammadar rasulullah 2 kalimat 1 bukti. Ini bang buktinya. Ini bang buktinya. Nah. Jangan cak dan ragu lagi di sini bang. Nah, masing-masing angkat tangan. Inilah kenyataan Allah dan Muhammad. Jadi kada ada lagi kita sembah menyembah. Karena tadi kan mengata asyhadu an la ilaha illallah itu aku naik saksi bahwasanya tidak ada Tuhan yang disembah. Kalau menyembah berarti kafir, berarti syirik. Jadi hasilnya yang salat itu adalah al-abidu wal ma'budu wahidun. Yang menyembah dan yang disembah itu satu. Lalu salat, lalu yang terakhir menyatakan adanya zat diri Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Jadi panalah kita di dalam rahasia kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wallahu alam. Al-Fatihah.